Pinijak Hongpo ni Payangara Isiar ni break jamadi malong Ingdeng troke brakethom Karbi Loh Charli asong mahang kethek ni mesen pen ketalon dun. Kedamtang Faruk Resir Kebra Pokero Sir Kebaningkan pen Karbi Loh Charli asong mahang batheksi peneng suri hini raingkara hini ningkan anabangke ningkan troke brakethom arta nang choksi Karbiang long atok anokido Loh Charli ari soe jangatum pen break jam adimalong aning arong chipi pen song mahang kethek arni talon dun. Lason si Dhansiri constituency ke parlo daldali monsing timung pathua klamalong setami Ingdeng troke brakethom Karbi Loh Charli asong mahang kethek arani talon dun. Bangso jai megalong ada por phai troxia porpen kese asong alama kese Dipu Regional Committee maipu Liton Sing timung arideng pen pangjar ponsi dun maipu Sorosing bepen kese alama puthak lamthe thanpon. Bangso phi kalitang khaya nok bepo nok bepia tuma phansetami kachikimo asai dengpon. Bangso phi Loh Charli ari soi janga tuma phan isi sigjit amai padopon lo. Kese Dipu Regional Committee maipu Liton Sing timung penchari ponsi doldolia habaralong ansose Loh Charli ana thu kang thur ponja phan lamthe chethan pon rinti. Labang sa mayalong daldalia hawar HS lapen HSLC asarlang kachepa undun ari soi janga tuma phan karcho asai setami dengpon. Mayalong alohia manpen jaka sa chairman Khorsing Teron KSA Maipu Thangsing Timung Dr. Lipson Rongpi Advocate Robinson Hanse lapen penangan KSA long klembang phubang phiatum chetong dun. Itum Dhonsuriya Karbi Dodulia Karbi ilitum khai sia poitum ining sibe donang po apransi ining sibe dopen ilitum ke Charli hinat ke phang ponji phan ilitum adak kapre ka sai ilitum claim ponang po adak ta ilitum KSA head branch ado adak KSA head branch pe ilitum pachu heta ilitum singkilo adak ta me itum coaching center nang bi po aso coaching center bi pen adak ta rong arat ta me ali nang long po lapen adak ako Udam lap lo pultante ditun madak advocate tami kacehang do kace advocate kacehang abang ke ladak doduli area tami long le alam pen udang lo kapre ka issues do pixi theklong la so pham na mili tum chigi dul bom lo la si hala song bo li tum koson pen si li tum elong ri long pat kicherai kom jima la pen ikhai koson cherai kom jima hala ya puthak tami li tum pini la so 63 mane Ingdeng troke brakethom Karbi Loh Charli asong mahang kethek arni ketalon long li tum hai tami li tum chiwai pon dakan Karbi Loh Charli song Ingdeng troke brakethom ginak ko kibangala lage itumya Karbi Loh Charli song hote itum koson si Karbi he tum prang teknik ma tum mathapen si nitum taun lo magai bi besin tum ani kan bang same tokon no si tum pon te hodak itu Karbi tum thak he tum koson si prang ke bangji Karbi Loh Charli smartum Charli pon thegi mate tum he phan ke pare mat thegi aso pen matha besi tum tu dodli hawa tum itu pining bangaran gilo Lason si Dipu rong sopialong kedo langkung habi auditorium hall along le thot setami Ingdeng troke brakethom Karbi Loh Charli asong mahang kethek arani talon dun. Adaba porpen song alama pangjar ponsi mai pangcheng ponlo. KSA Maipu Thompson Rompi pen kechari pona mayalong alohia man pen Karbi Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang Karbi Long Autonomous Council EM MAC atum ansetami chetong dunsi mayalong RDP dun. Karbi khayakar ilake article 244A nasil bangso article 244A aphan akimang jong ponsi Ingdeng troke brakethom Karbi Loh Charli asong mahang kethek arni alir alon pen talon pon. Itu dadak diri dia mai sorong dia kahai mai ben bisa baca nih alam tu pencing mai cing sai ben si ben kapicun dia pan iklan pon dia pan lapen dia diri pi ahem Karbi Loh Charli song ahem dadak kaki nan dulu tapi Karbi Loh termasuk pen isi akan si tandak pon lapen kilang dia lihat tapi Karbi Loh Charli song asang ini juga tapi tentang acara itu mungkin sih Karbi Loh Charli penjelasan dengan kam jam dengan tapi pan cibung kan bahaya kapicon dia pan sir कैसे यूनिफिकेशन apa dah nang lihin nanti lo puji ke aja di lo semua dia mandek tak pilih kalau कैसे sigan situ lagi
video konon ke sigat konon ke lagi alang di asong pek jam alang di nakam di jok di lan marke University nitum searching teron langkung abe auditorium hall asolong si ini Karbi Loh Charli asong centrally pen party pon lo pela solong bang alui sarpo man magini tum atyai tuliram ramrang karbiang si amas nitum kapal lo niltum kecho papa teng pen alang li na chitong lo niltum laso baha niltum ningarong Karbi Loh laso long niltum 51 points demand charter nitum pinalo pen laso 51 points demand charter anabang ke rabjin pen tim Karbiang Long tum iltum pan nang chungwai phone ko nang discuss pan nang papu ka pini so mai long iltum pan lamchak dekang lo then ningarong na bang ke kachisong office kule arwe kijang ling arwe kili kachisong office kule arpong we boundary wall we ala chinjin so me hanga points dame pini la so 63rd birth anniversary lo iltum cheng honai cm sa alangli ning ke me pen iltum aphan kuti si atangka nang pipen alangli hem nang kim ko pula so lamcha ti pau ke ningarong Karbi Loh Halapu rong theang kese asai hem long sitami Ingdeng troke braket hom kese mahang kethek arani mesen pen talondon kese amai phu thangsing timum kechari pona mayalong aluhia man pen KLDB chairman long sing teron ajit timum mai phu kanchaskom joy sing tokbi chunbang KLA Hilary terang principal diphu Gob Boys HS school Philip taro kese bidi sarla pen pinangan ki theke dingatung chetong don Mayalong breakdown aluhia man pen kachetong don natum pen Loh Charli sumara tuma phan bidi sore thantekan News report Karbi Loh Live